La bendita, gloriosa, poderosa palabra del Señor en el Evangelio San Juan, capítulos 11, versos 38. Papanchikpa palabranta kicharisunchik. Tayta Diospa palabranta maskaykusunchik. Askurtullapiña rimarisun. Manam una unayñachu rimasunchik. Casi en breve. Evangelio San Juan capítulos 11, 38. Ya lo tienen todos. El tema principal dice, si no quitas la piedra, no hay resurrección. Kichwa uyariqkunapaq. Mana chay rumita hurquptikiqa, manam wañusqa tiyarinqachu. En otras palabras, mana chay rumita hurqunqachu pipas, manam kay iquyaqkunapas sanuyanqachu. Usayarinqachu en otras palabras. Porque esa piedra está machucando. Chay rumim ñitirayachkan. Kunanmi sentidunta. Kay Tayta Diospa palabranta qhawarisunchik qhari warmi jovencipas. Uyari entiende mami. Mana munanichu ñuqa qamkunata desatento kanaykita. Entiende y uyari kay Tayta Diospa palabranta. Evangelio San Juan capítulos 11, 38 con la bendición del Padre, del Hijo y del amado Espíritu Santo dice así: Jesús, profundamente conmovido, otra vez vino al sepulcro. Era una cueva que tenía una piedra puesta encima. 39. Dijo Jesús, dos puntos, quitad la piedra. Marta, la hermana del que había muerto, le dijo: Señor, he de ya, porque es de 4 días. 40. Jesús le dijo: ¿No te he dicho que si creyeras verás la gloria de Dios? 41 dice que entonces quitaron la piedra donde había sido puesto el muerto, y Jesús, alzando los ojos a lo alto, dijo: Padre, gracias te doy por haberme oído. Yo sabía que siempre me oyes, pero lo dije por causa de la multitud que está alrededor, para que crean que tú me has enviado. Y habiendo dicho esto, clamó gran voz: Lázaro, ven afuera. El que había muerto salió, atadas las manos, en los pies con vendas y rostro envuelto en un sudario. Jesús le dijo: desatadle y dejad e irse. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Ocupen sus asientos. Sayaqkuna, tiyaqkunaqa tukunaykamam sayanqa, imam ñuqata. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Haykataq uyarishkankichik taytanchikpa palabranta? Imamantataq kay palabra rimariwasunchik? Yo creo que kichwanchikpi, idiomanchikpi rimarisun, allinchu manachu, ima ninkichiktaq qamkuna? Wow, manañam munankichikñachu imatapas. Imapi rimasun? Inglés pichu. Haykataq papay, mamay, uyarishkankichik qamkuna kay idiomanchikta, kichwanchikta? A ver, makchakita uqharikuy. Chayna kaptinqa kichwanchikpi rimarisunchik. Kachkanmi unos cuantos, dos o tres personas. El que no entiende, ni menos comprende. Entonces habría que matizar también con el español. ¿Estamos o no estamos? Gracias a Dios. Imamantataq kay palabra rimarin? La vida de Lázaro. Tenía dos hermanas, se llamaba Marta y María. Los tres vivían, kimsankus yacharqaku. Chayna kachkaptinsi. Imaynam kay paninchikunata qawachkanchik. Postrado en una cama, cayeron enfermo y así que perdió la vida, wañuy ayparun. Chay tiempopiqa karqa, mana kunan hina tiempochu, cajonman winaspanku sumaqllata unichupas karqachu mana chay tiempoqa. Chay punta tiempotaq karqas huk tuqu machay hina, chaymansi pampaqku tiyan pachata, hinaspan suma sumaq kay umitata hina, tamalta hina, wankisqata, watasqata, iskaparunmanpas nichkaq hina. Hina hawanmanñataq tapaykuqku, tiyaykachiqku imawan? Kayna hatun karay rumiwan. Imawanmi tiyaykachisqaku? Rumiwan. Chayna kaptinsi kayta yachaspan Señor Jesús sinchita waqara. Pimanta? Lazaromanta. Hinaptinmi paninkunapas waqarqaku. Taytay, kaypi kaptikiqa manapascha turillay wañunmanchu kara. Manapasik taytay, kaypi kaptikiqa kawsachkanmanmi karqa. Hinaptinsi nin Señor Jesusqa, utqaychallamanñam rimasunchik. Marta, y no te he dicho que si creyeras la gloria de Dios. Chaypi Marta cuentata qukuspan nin, claro, yachanim taytay. Postreros tiempos qhipa punchawta resurrección kananta. Donde dice el contexto bíblico, Daniel 12:2. Kay allpa pacha hawanpim runa puñuylla puñuykuchkan. Wakinninmi gloriaman rinanpaq, wakinninñataqmi infiernopi quedananpaq. Chayta Marta yachara. Chayqa taytay may qipa punchawtaraq sí, claro, chaytaq creenim. Pero turinmanta sinchita waqan, llakikun. Pero manataq munanchu kawsarinanta. Hinaspan nin, ñam taytay riki tawa punchawña, ya son 4 días enterrados, ya apesta, huele. Ahora, ¿quién va a atender? Hermanos amados, chayna kachkaptinmi nin, quitad la piedra. Kay palabram uyariychik llaqta, entiende kayta. Imanasqataq Señorqa mana asuykuspanchu kikin urqurura kay rumita. ¿Cuántos se están preguntando eso? Hay una pregunta viene ahí. Imanasqataq Señor Jesús mana asuykuspan chay Lazaropa hawanmanta kikinchu urqurura kay rumita. Imaynanpitaq nira quitad la piedra. Chay rumita urquruptikiqa wañusqaqa kawsarimunqam. A su nombre. A su nombre, a su maravilloso nombre. Hinaspan nin palabrapa leyesqanchikman hina avanzanchik hinaptinqa nin palabra del Señor. Entonces quitaron la piedra donde había sido puesto el muerto. Y Jesús, alzando los ojos a lo alto, dijo: Padre, gracias doy por haberme oído. Imanintaq kay palabra? Imatataq kay palabra parlapayawanchik? Chayqa ya urqurusqaku, manam Jesusmi urqurusqa ninchu. Ojo oído, uyari sumaqchata. Entiende kay palabrata. Manam Jesús urqun. Kikinkum urqurunku. Hinaptinqa imataq pasaron, taytanta qawarin mayta, manam pampatachu qawarin, anaq pachata qawarin. Taytay qampa makikipim kay Lazaropa vidan kasqallan kutichimuy, kay llapa llaqta qawachun, pim kasqaykita, pim ñuqa kasqayta, qamqa taytay sutiki hatunchasqa kananpaqmi kay allpa pacha qawanman kachamuwarqanki taytay, ordenamuwaranki taytay, taytanchik qawarin altuta. Imataq pasan? Rumita urquruptinkuqa taytanchik sutinpi qayan Lazarota, Lázaro, ven afuera. Entonces Lázaro, tiyariramunchu icha manachu, ari hatariramunmi, sayariramunmi, pero imarasqa, chakin watasqa, makin watasqa, llapa uyankuna, telawan, trapuwan, wankisqa. Chaytam nin palabra, a su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Chay challatam rimariykusunchik mensajenchik tukuru. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Imatataq significan kay rumi? Panichanchik puñushkanña, umachantaq wichiruptin sumaqchatay puñuchun. ¿Cuántos dicen gloria? Kay ura runa puñusunchu? Otolopas ya purikachakus chinankun pusakachakus, qué vergüenza runa kanchik, ¿no? Qué desgracia runa kanchik, ¿no? Vamos. Taita Dios pa palabra nin, habiendo dicho esto, clamó gran voz, dijo: Lázaro, venga afuera. El que había muerto salió atadas las manos y los pies con vendas, el rostro envuelto en un sudario. Jesús le dijo: desatadle, chaypipas ninchu mana, ñuqaya kaytaq kachaykurusaq ninchu, desaten, sáquenlo, que deja ir libre. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Imatataq papay kay rumi significan? Anotachakuykuy, anotakuykuy tamonaspaqa. ¿Cuánto me hubiera gustado esta preciosa palabra compartir en el mediodía? Era amplio, pero ahora en brevecito nada más, como un postrecito nada más. Gracias a Dios. Esta piedra significa la vida religiosa, corazón de piedra. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Ya parona manam papay evangelio camino pe poriqa religioso chu qamqa kanki cualquiera religioso qharichu religioso warmichu qamqa kanki hija de Dios, hijos de Dios, siervos del Señor, siervas del Señor. Aykapakamam chay rumi qanta ñitirayasonki hinaptinmi manaña kanñachu sunqumanta Dios tayta sirve nin kasukuy kanñachu runaqa mi wiksachanman juntaykun kasqan siqakuykun kay imapas manchachisqa hina. Eso están aplastado con piedra. Papacitos, hermanas, qamkunapas, razontam Espíritu Santo rimarinlla. Chay rumita mama manam Señorchu hurqunqa, kikiki wikapay, imam chay rumi religioso vida. Iskay uya pensamientoyki, Señorchu sanoyachiwanqa, hechicerochu sanoyachiwanqa, qhaquqkunachu sanoyachiwanqa, kukapi qhawaqchu sanoyasaq, maypiñataq kay, apawaychikña clínicaman, maytaq imapas pasanchu, chaymi chay rumi qamta ñitirayasunki, chaytaqa kikikim chuqanki, chaymantaqa kikikim lluqsikunki, hinaptinqa Señorqa sayarichisunkim, tiyarichisunki, Lazarota hinapas. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Aykatataq kay rumi hina ñitirayashkan resentimiento. Aykatataq papá costumbres paganas ñitirayashkan runata. Aykatataq papá rabia, resentimiento, ira, kay llapa runata ñitirayan. Chaytam Señor rin, quitad la piedra, chaytaya wikapay, chaytaya chuqay, chaytaya wischuy. Manam kikinchu, imaynanpitaq Señorqa pawaykuspanchiki, hurqurunman karqa, kay rumitaqa, imaynanpitaq nirqa, quiten la piedra, hurquychik kay rumita, chaynam kunan tarde, qamta nisunki, chay resentimientota wikapay, chay murmurakuynikita wikaparuy, sacapichu orgulloso kaynikita wikaparuy, a su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Ay, papacha, mamacha, inas qarqurwankichikpas, hinas imatapas ruwankichik. Ñaqa tutam karqani vigiliapi, chayllamantam ñaqa tempranoman chayamuni. Ay, papay, chaypi un poco de mala noticiata niykuwaptinkum kurkukuykuni. Amados hermanos, aykapkamataq hermanos de la orquesta, sea banda, sea trío, sea solista, sea cuerda, sea teclado, quien sea, escucha papá, que no te machuca esta piedra. Rumi ñitirayasunki, tarifaykim kan. Piñakuypas ñuqapaq. Rabiakuypas ñuqapaq. Chaymi, amados hermanos, kashkani wak Abancay llaqtapi, siervo hamuspan nin. Papacito, aykatataq Señor qamta kay talento susqaykimanta cobrasuranki, reciboykita apamuy, Señor cobrasuranki, tienes lo que has pagado y qampas merecenki en pago, Señor. A su nombre. A su nombre. Chisim ñuqapas transmitirqani celularniwan, ñaqa tuta vigiliapim asuchaykuwaspa nin, chay 2200 cobrawaqnin ministerio chuyaw kachkasqa chay camino hacia el cielo, chaynakunata pusankuchik aw. Papacito, mayman karay chuqayta atinichu pakakuyta. 2200. Huk punchaw chatañataqmi niykamuwan 800. Chayqa papay rumipa ñitirayasqanmi. Amados hermanos, morar en alto nikuykichikmanmi nunca. Por ahí han escuchado Pastor Teodoro que va por un sol. Nunca. Chaytam Tayta Dios niwara. Yo te he regalado misterios grandes. Lleva mi palabra. Aunque comido o no comido, yo tendré en tus manos. Ñuqaqa cuidaykusayki, sanoyaykachisayki, mikusqata muywakusayki. Aykaqtaq ñuqata niwarakuchu mana yachachinki, llaqtata costumbranki gratis, gratis, karuman hina cobray niwaraku, manam niyman sutinta. No se trata de eso. Chaykunaqa rumipa ñitirayasqanmi. Chay rumita hurqurunqa, chayraqmi kawsarirunqa, kawsariruspan cuentata qurikuykurunqa. Dios taytaqa manam chay nisqallaykitachu haya limitaykuspa qusqunki, sino hasta que sea sobreabunde. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Rumipa ñitirayachisqanqa, ñuqapas kanim conjunto de la banda evangélica 18 a 22 números hemos andado, hasta ahorita tenemos todavía, mana tiempo y captichallan mi mana arinicho, si tengo tiempito. Chuqaruy, hinaptinqa papá espiritualmentem kawsarinki. Chaymi mana qamta chay rumi ñitirayasutiki ni glorificayta atinkichu, serviyta atinkichu, ni diezmakuyta atipankichu. Esta piedra es, chaymi resentido, cascarrabia, iracundo. Jairimpa semanata kachkani fiestapi. Huknin ministerio asuykamas niwan, ya te han arreglado, ya a mí me han pagado, ya mi contrato era hasta tal horita nomás, pastor Huancayoman kutisaq aparikusaykiña, ñuqamanqa ñam arreglaruwanña, qampaqa ima horakamat contratayki. Ah, ¿sí? Ñuqapa contratayqa wañukunay punchawkama. ¿Cómo es esto? Papacha, mamacha, aykaraq rabiarun. Parteqa sunqunman nisqa, imapaqcha pusamuchkankupas. A mí no me importa. Realidadtam uyasayki, Tayta Diospa imam niwasqanta, palabranta yachachiwasqanta. Apawasun, manam winku winkutachu, qiwi qiwitachu. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusikunkichik? Chay rumita mamá wikaparuy, ñawikim qhawarikurunqa, ñawsachu kani imata espiritualmente. Todos los que han bautizado hoy día has botado esa piedra. Ahora sí, papito, adiós, estadio. A hermanos, maynataraq gustawanman kara, nada chataya rimarichaykusaq. Kachkanmi maletín chaypi kunan ñuqapapas. Hermanos, ama nisqan llapa warmiqa runaqa padre de familia, profesorpa nisqanta, vamos a bailar, vamos a marchar, vamos a danzar, vamos a participar con bailecito Santiago, carnaval, amén, con multa todavía. ¿Quién te ha dicho eso? Tenemos norma, derecho, ley que nos ampara. Chay documentota chayspayki, qamqa prevaleciche evangeliota, ñuqaqa kani señor director evangélico, manam chayta participasaqchu, eso se kanqa faena, colaboraciones, otras cosas, ahí estoy, pero menos a para bailar, para participar. Hoy Dios amado, a su nombre, a su nombre. Tayta Dios mi papá yanapasunki. Chaymi mamá ñuqatapas niwaraqa, señor Riveros, manam pipas kay llapa runa reclamanchu chaynata. Llapa runaqa astawanmi kusikun. Kay evangeliokunaqa iskay uyam, carnavalpaq nisqaqa hasta pollerankutapas apamunku kaypi, pero chay iglesiapiqa, casa de oración ninkupiqa danzanku suriki, qué vergüenza. Así enseñará a los pastores, hermanos. Bajupa qhawachinchik evangeliota. Imanasqataq chay rumi qamta ñitirayasunki? Chay Lazaropa rumi ñitisqan, vida religioso, iskay uya, resentido. Maymantataq chay resentimiento hamun? Kayqa hamun manam alto cielomantachu, Satanás partimantam kayqa hamun. Efesios 4:27 melenglita chutarirqa, no des lugar al diablo. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq llaqta kawsariwaq, haykataq mama chuqariwaq, chaymi pamacha, uyariway entendiway, kay iquyaqkuna, rumita mama wikapay. Chay rumiqa ñitirayachisushkanki, runa masikimanta rimasqayki, pastornikimanta criticasqayki, aylluyki menospreciasqayki, chiqnikusqayki, palabra áspera necia rimasqaykimanta, mana sentidoyuq palabrakuna rimasqaykimanta, eso es, chayta chuqaruptikiqa, wañusqaqa hatarinqam, espiritualmente muerto, mana glorifica, mana ayunakuy munaq, mana taytapa wasinman hamuy munaq, tiempon kaptillan, tiempo sobraptillan, chaykunaqa rumipa ñitirayasqanmi, vida religiosa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusikun. A la vista challan papay notorio, a la vista challan papay qhawarichalla, qharipas warmipas, mana kay rumi ñitirayachiptinqa, taytapa atiynin, palabra lluqsikunqa, qanman, corazonnikiman, vidaykiman, yaku talliykusqa hina, mana chaytaqa, mami imata sintinkichu, como pérdida de tiempo, ni imapas kanchu, chaychallapim cuentata qukunki, poderosa palabra de Dios haykataq uyarin. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kanan punchaw bautizakuykurankichik. ¿Cuántos han bautizado hoy día? 5. Papá y ñuqaqa recomendaykiras. Ahora si papacito ya vas a dirigir, de allacito ya vas a hacer lecturar, papá vas a cantar todavía. Señor Jesús bautizakuykun, hinaspan maytataq ripukun 40 días, 40 noches ayunoman pasakun desiertota. Manachik 40 días tallachu ruwanki, siquiera un día, 2 días, métete ayuno a cuentas, ñawikim qhawarikurunqa. Riqsiytam qallakuykunki, pastor ninchikuna, claro, ñuqatapas mañaykuwanmi kaypi, hermanos, carta de recomendación, hoja de vida, todo está, pero qampa ñawikita kicharuptinqa, discerniykunki, tú andas así, qampa vidaykim kayna, orquestapa vidanmi kayna, violinistapa vidanmi kay, arpistapa vidanmi kay, esto es, hinaptin qhawanqaku, hayninpa chay bautizakuqchu chay visionta qhawan, qam creenkichu, unay hermanotachik qhawachiwachwan, imama machukuñuta qhawachinqa, imama rumipa ñitisqanta qhawachinqa, pipas chay rumita chuqaruptinqa kawsarirunqa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusikun Tayta Diospa palabranwan, haykataq Tayta Diospa palabranman hina kawsayta qallaykursunchik. Papacito, Tayta Diospa palabranman hina qallaykuruy, Tayta Diospa nisqanman hina puririyta qallaykuy. Tayta Diospa gloriantam qhawanki. Cosas grandes, milagros va a ocurrir. Mana chaypaqa manam ima kanqachu. Chaymi chay vida religiosa, hermanos, chayna rumipa ñitirayachisqanqa hinalla costumbrewan jaqay jaqay abrazarayasqa. Antisha qamkunapapis mana kanchu. Ima tiempotaq kay tiempo chayasqanchik, hermanos, todos los sábados, según que he escuchado, matrimonio, matrimonio, matrimonio. ¿Y cómo está el matrimonio ahora? Ay, Dios mío, mejor chapapá y cacoa, mana nunca palabra yacha, mana nunca palabra uyare, sí. No, alza la bandera, tin, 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 el timbal está, oma, pero una página. Alayan ya faltan ya pa evangelio pa. Gaseosata alto mampawachin, católico cerveza, qué diferente de la palabra habla, papacito, aunque sea, acá está mi esposa, lengle tapa, chuta paro ya. Hatun, kune juena, saya lengle oscutico saxiguasita. ¿En qué parte palabra habla cumplimiento de chancho al padrino? Dime. Maypitaq papacha, chayllapa costumbrikuna hinalla existen, chayqa cara vieja vida, chaymi illaq cara religioso vidapi, chay punta vidakunapi, manam chaychu kanki, qamqa kanki Diospa churin, akchiypiña kawsaq qhari, akchiypiña kawsaq warmi, aykapakamataq chay ñitirayasunki, ima ñuqataq prohibiwananpaq, wawaypaq ruwakusam, hazlo nomás, imapaqpas valinchu kay evangelio sutikiqa. Kahel papacha hawanpi quedakunki, chaypiraqmi ñawiyki qhawarikunqa, chaypiqa pitaya ninki, salvaykuway ninki, qamtaqa gustasunkichu, palabra realidadqa, qamtaqa gustasurqanki. Kachun, a mí no me importa. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Hay que Hay que entender que precioso palabra conata. Chaymi papá kunan matrimonio kaptinpas qamqa ankiña testigo kaspaykipas tapuchaykuy. ¿Cómo quieres casar? ¿Como cristiano evangélico o como mundo secular? Así de fácil. Dos preguntitas. ¿Como mundo secular o como hijo de Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Un poquito más vamos a avanzar. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. San Mateo 15:8, su contexto bíblico de esa vida religioso. Chay mi mamá runaqa nin, porque este pueblo de labios me honran, mas su corazón está lejos de mí. Karullay karupim sunquykiqa. Simikiqa rimanmi taytay kuyayki. Pero qampa ayñiynikiqa karullay karupi. 15:8. Evangelio San Mateo. Este pueblo de labios me honran. Maychika unaypas kay, delictivapi kaqpas kay, pipas maypas kay. Tayta Diospa palabranta uyari, Tayta Diospa palabranta entiende. Eso es la vida de los religiosos. Qamkunapaq bautizakamuqqa, unito más la palabra. Hoy día han muerto para el mundo. El muerto nunca va a la fiesta pagana. El muerto no está moviendo el esqueleto. El muerto ya es muerto. Así, ustedes han muerto para el mundo y han resucitado para Cristo. ¿Sí o no? Muerte, sepultura, resurrección. ¿No es así? Entonces, qamkunapaqmi kay palabra, llapachanchikpaqmi kay palabra, manam Tayta Diosmanqa agradanchu, kunkallamanta wichaman, evangelium kani, hermano kani, pero más allá de la actuación sigue siendo. Kay tiempo, amados hermanos, qawachkani ñuqa, diferente lugarkuna chayasqaypi, hinachallam runapa actitudnin, ruraynin, participakuynin, purikamuynin, divertikuynin, hinaspanmunin, chayta chico wañuspaypas apakus imatama apasaq. ¿Y quién te ha dicho eso? A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Resurrección, segunda parte, con allá tu uña. Segunda parte, resurrección, resurrección de Lázaro significa cambio de vida, cambio de vida. Imataq chay cambio de vida. Imaynam papá, qam kachkaranki con un zapato viejito, pero te han puesto un nuevecito a su marca Bata. Ay, qué lindo. Hermoso, cambio, diferente. A China minkay, Lazaropa kawsariyninqa significa cambio de vida. Maymantataq Tayta Dios qayaruwanchik, akchipi kachkaqtachu, tutayaypi kachkaqtachu, imaninkichiktaq? Tutayaypi kachkaqtachu, akchipi kachkaqtachu, papanchik qayaruwanchik. Vamos, vamos, vamos. Todos hermanos, en una sola voz, maymantataq Tayta qayaruwanchik. A ver, hermanos de la orquesta, ¿de dónde papá nos ha sacado? La palabra dice, vil del mundo, perdido, de oscuridad, de las tinieblas. Pero ahora, ¿dónde estamos? En la luz. Haykataq akchipiña, makichanta uqarichun akchipi kaqkuna. Tutayaypi kaqkuna, agachinse pues. Vamos. Primera de Juan 2, 9 al 11. Imanintaq Tayta Diospa palabra. Imatataq kay palabra parlapayawanchik. A ver, vamos rapidito, porque la hora es muy apremiante. Primera de Juan, capítulos 2, 9, 10 y 11. Así dice: el que dice que está en la luz y aborrece a su hermano, está todavía en las tinieblas. El que ama a su hermano permanece en la luz, y en él no hay tropiezo. Pero el que aborrece a su hermano que está en tinieblas y anda en tinieblas y no sabe a dónde va, porque las tinieblas le han cegado los ojos. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Kunanñataqmi uqarisunchik, mayoría uqariranchik akchipi. Kunanñataq mamá mana muna aypawanñachu tukurusunchikñam. Imanintaq? Mana runamasinmanta rimakuq, mana runamasin chiqnikuq, mana masan llumchuynin chiqnikuq, mana suedrun suedran chiqnikuq, mana pastorninmanta nunca rimakuq, mana runamasinmanta murmura. Sírvase levantar su manito. ¡Vamos! ¡Wow! Imataq pasaron? Hermanos de la orquesta, ¿con ustedes qué ha pasado? ¿Y qué ha pasado? Hinaptinkunaqa maypitaq kachkasqanki? Tutayaypichu, akchipichu, kikiki calificakuy. Yo no he venido a calificar a nadie. Examinakuy. Maypitaq kachkasqanki? Hinalla carácternikiqa, rimaynikiqa, piñarikuynikiqa, sintikuynikiqa. Maypitaq kachkasqanki? Akchipichu, hina tutayayllapiraqchu. Sigue siendo en las tinieblas. Pipas, maypas, iracundo, cascarrabia, wasimpi kachu, manam chayqa, por más que hayka chunka wata, evangelio sutiyuq karqa, pero manam akchipiraqchu, no está en la luz, sigue siendo en tinieblas. en la oscuridad. Así dice la bendita, gloriosa, poderosa palabra del Señor. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Runa masinkunaqa akchipikaqkuna manas tropiezo kanchu. Cuando tú oras, papi, mantenga. ¿Para qué ustedes han bautizado hoy día? La palabra dice, Hechos 2:38, Pedro les dijo: arrepentíos, bautícense cada uno para perdón de sus pecados y luego recibiréis el poder del Espíritu Santo. Papacito, eso no lo pierdan. Hasta hoy día no hay todo pecado, todo está enterrado. A partir de hoy, a partir del día de mañana, mucho cuidado con chisme, mucho cuidado con mentiras, mucho cuidado, papita, con, papitos, mamitas, perdón, con las mentiras, con las palabras ásperas, necias. Tengan cuidado. ¿Me están escuchando? ¿Me están entendiendo? Si chayna kaptikiqa, cuando suene la trompeta, chaymi ichaqa palabrapa nisqan cumplikunqa. Kay punta kaqkuna, antigua, de buen tiempo, músico, predicador, junta directiva, hasta día kunapqa qhipapi kiranqa, kay último kuna papanchikwan pasakunqa puntata. Así dice la poderosa palabra de Dios. Manam kaypiq kani ñuqam kani presbítero, manam ñuqam kani cargoyuq, ñuqam kani superintendente. No, Señor. El que persevera hasta el fin, como dice la palabra, ellos heredarán el reino de los cielos. Akchipi papay permanecikuy. Ñam Tayta Dios akchiman hurqursunkiña. Va a depender de ustedes. Efesios 4:27, para los que han bautizado, no le des. Cuando viene cuentitos, cuando viene chismecitos, todo dile. Si alguien te dice: papá, la vida de la hermana dice es así, la vida de tal así, a mí que no importa. Así de respóndelo. No lo metas. A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. Haykataq kusisqa. Lazaropa kawsarikusqanqa cambio de vida. Haykataq, a ver, Levíticos 19, 16, ¿qué dice? Tayta Diospa palabra mí, no andarás chismeando entre tu pueblo, no atentarás contra tu prójimo. Yo Jehová, dice Levítico 19, 16. ¿Dice o no dice la palabra? Yo no digo porque me gusta. Esta palabra está así. May chikata kay tiempo, la vida de la hermana es así, la vida de la persona es así, la vida del joven, de la señorita, de tal vecino, de tal persona. Acá nadie, tú no eres nada, nadie. La palabra dice Romanos: ¿quién eres usted para que juzgues a tu prójimo? A su nombre, a su nombre, a su maravilloso nombre. ¿Cuántos dan palmas a Jesucristo? Maypitaq kachkasqanki kunan, mama? Yaqañachu kachkas cambio de vida vidaykipi icha hinallaraqchu kawsachkasqanki? Hinallaraqchu purichkasqanki? Hinallaraqchu kachkasqanki chaywan? Si hinallaraq kaspaykiqa, kunanmi Tayta Diospa mesanpi tiyayta munaspaykiqa, reconozca con Cristo, arregla las cuentas, porque con Él es en las cuentas tenemos que arreglar, no con el hombre. Razón tan palabra en Romanos 14, 11. Vivo yo, dice el Señor, porque ante mí toda rodilla se doblará y toda lengua confesará. No dice al obrero, ni al persona, ni al pastor, sino a Dios. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Haykataq kusisqa. Haykataq uyarinki Tayta Diospa palabranta. Kachkasqañachu, papá, qampapi cambio de vida y hinallaraqchu kachkasqanki? Kachkasqañachu algo diferencia icha manachu, icha hinallachu o peor chachkankichu? Chaytan palabra nin kay tarde. Uyari, entiende, yachay, tanteari, qhawari, ima tiempopim tarikunchik. Manaya kaynañachu kanqa. Claro, kunan ninchikmi watanman mejor fiesta. Manam yachanchikchu kay kay killata Señorwan pasakuyta. El ladrón nunca te va a decir: sabes que, vecina, el día domingo a las 10 de la noche voy a robar tu carnero, ya, ya no lo eches la llave para sacarle el carnero. Jamás te va a decir el ratero. Un día menos pensado va a venir, va a sacar. Así será la venida del Hijo del Hombre. En un día menos pensado. Kunan ratuchallamanpas misapi tiyachkaptinchik trompeta waqaramunmanmi. Chay ripukuqkunaqa, Taytay, ñuqapas karani fiestapi, apartaos de mí, hacedores de maldad. No los conozco, dirá. Así está escrito en la palabra. Libro de San Mateo, capítulo 7, 23. Apartaos de mí. Haykaraq kiranqa. Palabra apaq masinchikuna, amados siervos. Haykaraq orquestapi tukaq masinchikuna. Haykaraq teclado tukaq masinchikuna. Kidanqa kay allpa pacha hawanpi. Taytay, llaqtan llaqtanmi rirani. Kay llaqtakunatam riqsimurani. Chiripipas, wayrapipas, Señor ninqa, así. No los conozco. Mateo 7, 23. ¿Dice o no dice la palabra? Haykata uyarin. Precioso, maravilloso palabra. Vamos a avanzar. Otro precioso, maravilloso palabra. Lázaro amarrado, que significa cuerdas del pecado, pecadowan watasqa, pecadowan chaqnasqa, llapa aychapa munasqanwan watasqa, kay waskawana, hinaptinqa, claro, manam tiempoyki kanchu, ayunoman hamunaykipaq, oracionman hamunaykipaq, fiestapi kanaykipaq, no hay tiempo. ¿Por qué? Porque eres amarrado, así amarrado, a su nombre, a su nombre. Chayqa Lázaro era envuelto, hermanos, watasqa, haqay haqay wankisqa, chayta kachakuykuruy, chay watarayaspaqa, manaya taytapa kaqmantaqa preocup pelota o en el estadio directamente al infierno. Pero imanintaq palabra del Señor, libro de Romanos capítulos 8, 6. Vamos, vamos. Libro de Romanos 8, 6 y 8. Imanintaq Tayta Dios palabra, kaychallawan tukursunchiña. Que vaya alistando el teclado. Alabanzata takiykuspa. Reconciliación man yaykuykustukuykunanchikpaq. Precioso, maravilloso palabra. 8, 6. Imanintaq kaykuyayllapaq precioso, maravilloso palabra. ¿Qué dice? Así dice. Porque el ocuparse de la carne es muerte, pero el ocuparse del espíritu es vida y paz. 8, 8 dice, en los que viven según la carne no puede agradar a Dios. Willachaykuay, pelota pukllakuy, Tayta Diospa munasqanchu, aychapa munasqanchu. Todos díganme la respuesta. Aychapa munasqanchu, Señorpa ordenasqanchu, sutillachik ninman, Espíritu Santo, hijos, siervos amados, ama peleaychikchu, bolipiqa pukllakuychu solamente pelotaqa ninmanchik. Pelota pukllaypiqa A hasta la Z, palabras ásperas, necias, rimanakuy, sikunakuy, takanakuy, haytanakuy, maqanakuy, usuchinakuy, borrachera, chaymi chay aychapa munasqan. Chaymi nin palabra, chaymi kanki watarayasqa, chaymi kanki qamqa, como Lázaro amarrado. ¿Hasta cuándo vas a estar así? Suéltate.